steal ni Ross. Ross mayroon na bola na kunin. Rivas pinasa na steal ni Loto. Loto pinasa. Pinasa kay Cáceres. Sisilanda. Pinasa kay Rebelde na tumira ng Flex. Wow! Wow! Uwi naman siya. Pinasa kay Bal Madrid. Huli ka. Nakuha ni maglalambit. Nakuha ni Manansala. Pinasa kay Loto. Tumira. Wow, counted. Good shot. Para kay Loto. Basket. Sana lang. Nobya. Pinasa. Kay Abad. Abad. Break. Shot. Uli. Nakuha ni Manan. Nobya pinasa kay Pueblos. Pueblos. Sumay si pinasa kay Bal Madrid. Bumangka. Tumira na ganoon eh. Nakuha ni Cáceres sa Pamanila. Pinasa kay Nice pass. Para kay Loto. Sanchez. Sanchez. Pinasa kay Manansala. Bumangka. Tumira na ganoon eh. Galing. Change. Pinasa kay Pancho. Pancho. Sumaysip steal. Pass break pass on Manansala na steal. Nakuha ni Loto. Ayan mo. Cáceres. Binabata. Pinasa kay Loto. Wag na lang foul. Loto. Tumira na to. Para kay Loto. Pancho. Pancho may hawak ng bola. Pinasa kay Pasi. Pasi. Bola ka. Uy, gago. Wow. Tulong-tulo naman yun. May hawak ng bola. Pinasa kay maglalang pinasa. Kay Loto Corresilea. Ganda ng play nila, no? Pueblo. Free throw ka lang. Pinasa kasi. Backup shooting. Huli. Nawa ni Ross Portugue. Pueblo. Shot. Nagumpare. Nakuha ni. Lubak. Pinasa kay Loto pinalik. Kay Lubak. Aliw pa. Galing na galing na play. Ang galing na play. Kopya. Ponsian para kay Loto. Pascual. Pancho. Pancho. Shot. Nakuha ni Cáceres. Para kay Loto. Score po 89-81. 89-81. Ross. Ross na yung malang mingot. Iyong na tubod. Nakuha ni Cáceres. Iyo ba? Pinilig kay Cáceres. Cáceres binasa kay Manansala. Manansala umingot. Sanchez na nakuha ni Loto. Tubod para kay Loto. Balik sa sabuang kalamangan. Rivas Corte. Aray ko po. Nakuha ni Cáceres. Oh wait guys. Lupa. Sumalaksakan ng Lowe ang ulo. Nakuha ni Loto. Punto mo. Return by Cáceres. Last 2 minutes. Guys, sa tapi Para sa lukata si ating SG. coach. Quarter. Guys, sa tapi lukata si SG. Okay. Basket ang taking ng shot. Five seconds to shoot. Cáceres. Cáceres na gano'n ni Loto. Tumira ng goal! Uno! Poste para kay Manansala. Oras, tumira ng goal. Wala nang oras, guys. Sabay sa panel, net to two. Where is the number 29? Loto. Wala ko wallet.
Kasi ganyan yung lalo pa ako.